sebaiknya kalau ya kemana-mana pun kita ya, kalau batuk itu bawa tisu, kalau enggak bawa selampe, sapu tangan, bawa tisu, ya. Ini rata-rata masih banyak kita lihat orang batuk buang ludah di mana saja. Ini sebetulnya kalau dilihat kalimat ini, statement Allah ini, jauhilah segala macam perbuatan yang kotor. Padahal barangkali Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Silakan Pak. Gimana Pak? Apa yang dirasakan ini? Begini dok, saya ingin konsultasi tentang diri saya dok. Oh iya, kenapa banyak apa yang Selama ini, dikeluhkan ini? ya, yang selama ini kalau saya dalam perjalanan, naik mobil, kalau saya kena asap rokok, kena debu, atau kedinginan, saya sering sesak dan batuk. Itu kenapa ya dok? Oh, sudah berapa lama ini begini? Batuk, sesek? Ya mungkin sekitar 1 tahun yang lalu. Setahun. Iya. Kenapa sampai ada asap rokok itu terganggu ya? Dulu perokok juga rupanya. Dulunya saya pernah merokok juga Pak. Waduh, jadi rokok ini sebetulnya memang dari kajian-kajian para ahli itu dari segi sosiologi itu sudah salah dari sudut Islam itu ya. Umumnya orang-orang perokok ini memang asosial ya. Asosial, tidak memikirkan orang lain. Kalau dia mau merokok, ya rokok saja. Padahal dalam kajian para ahli itu digrupkan dengan khamar ya. Dan kebetulan di Al-Quran itu juga ada kajian yang menyatakan bahwa betulnya dalam surat Al-Isra itu dinyatakan ada satu pohon ya. Wasyajaratal a'udzubillahi minasyaitonirrajim, ini potongan ayat. Wasyajaratal mal'unata fil Qur'an. Jadi ada dulu sejarahnya Nabi Adam itu kan dilarang mendekati pohon ya. Ternyata pohon ini ada menafsirkan pohon zakum, dan ada yang menduga bahwa ada beberapa pohon yang sifatnya ini memang kurang baik. Di antaranya pohon yang menjadikan opium. Kemudian ada pohon-pohon yang menjadikan tembakau. Ini dikelompokkan dalam Al-Quran itu pohon-pohon yang kurang baik itulah. Dan ada beberapa zat itu sudah diselidiki, misalnya obat-obat ini atau zat yang keluar dari pohon-pohon ini mengandung suatu zat yang sifatnya ketagihan ya, ketagihan dan adiksi istilahnya itu. Dan ini kebetulan dalam Undang-Undang Kesehatan nomor 2392 itu sekarang ini sudah ada cantolannya. Ini memang rokok ini bagusnya dihindarkan lah. Kalau merokok maunya di tempat yang terisolir lah begitu ya. Jadi Anda itu dulu perokok berat dan sekarang kena asap rokok orang lain pun sudah jadi sesak dan batuk begitu ya. Dari dalam penelitian orang ahli-ahli ternyata banyak sekali zat yang keluar dari asap rokok itu mengandung racun. Racun ini mengganggu paru-paru, mengganggu pembuluh darah ya, dan sebagainya. Ternyata dalam penelitian itu perokok aktif efeknya sama dengan perokok pasif. Jadi kalau Anda itu ke kantor, naik bus umum, ada orang merokok, dia mendapat penyakit dari rokok. Dan orang yang kena asap rokok itu risikonya sama tingginya. Nah ya, jadi ini peringatan kepada Anda sebetulnya. Nah, ini sekarang ini sudah sesak dan batuk.
Sudah sampai berapa jauh gejala-gejala yang disebabkan oleh batuk, rokok ini atau sebab lainnya inilah? Mungkin gini dok, sekitar beberapa bulan yang lalu, satu ceritanya begini, saya pernah lagi nungguin temen, kemudian temen itu kan mau operasi dengan keluhan lipoma. Tahu-taunya tuh saya tuh mual dan langsung muntah. Muntahnya itu darah segar lagi dok. Saya bingung, soalnya hari-hari biasanya saya tidak pernah sakit seperti itu. Nah, jadi pernah muntah. Ini juga muntah ini harus kita bedakan. Anda kan selama setahun ini sering batuk, sesek. Iya. Kemudian ketika melihat orang mau dioperasi, tiba-tiba muntah, katanya darah, tapi merah. Dalam kajian para dokter, kalau yang disebut muntah, darahnya tidak merah. Karena kalau darah itu dari lambung, di sana ada asam lambung. Asam lambung itu merubah warna darah kita itu menjadi hitam. Nah, jadi mungkin malah berapa bulan lalu itu Anda bukan muntah, tapi batuk darah. Jadi ini sebetulnya cukup memprihatinkan. Ya, kita harus buktikan ini apakah memang karena luka di jaringan paru. Luka ini bisa dikarenakan infeksi kuman, yang populer itu karena TBC, atau mungkin karena jamur. Yang paling kita takutkan, yang kaitannya dengan rokok, kalau itu kanker paru. Ya. Jadi saya kira bagusnya kita periksa dulu dah. Coba ke sana dah. Bentar, ya. Kalau malam suka keringat nggak? Keringat dingin maksudnya? Ya, pokoknya kadang-kadang sampai basah. Iya, kalau malam suka keluar keringat, kadang-kadang dia sampai kita basah. Coba tarik nafas dalam. Tarik nafas. Tarik nafas. Tarik nafas. Oke dah. Ya, kelihatannya kedengarannya memang agak terganggu ya. Suara nafasnya itu di sebelah kanan atas itu. Apa suka meriang juga? Ya, kadang-kadang suka panas dingin juga dok. Oh, jadi kadang-kadang panas dingin ya? Iya, kadang-kadang panas dingin. Jadi tidak pernah panas tinggi sekali enggak ya? Jadi meriang gitu. Iya. Itu jam-jam berapa biasanya? Biasanya tuh terasanya malam. Malam. Iya. Kalau siang pagi gitu Siang pagi enggak. kurang ya. Iya. Jadi ini biasanya tanda-tanda suatu penyakit paru-paru yang sudah mulai agak lama jadinya ya. Iya. Apa selama ini berobat teratur enggak? Sesudah kejadian saya muntah darah itu, saya rutin setiap bulan berobat. Dan selama 6 bulan saya berobat, setiap hari minum obat. Terus anjuran dokter, setelah 6 bulan itu saya tuh harus berobat 6 bulan sekali dok. Oh iya. Nah, jadi itulah sebetulnya orang Islam itu sudah diajarkan untuk selalu bersih ya. Misalnya di surat Mudaththir itu ya, Allah menyatakan a'udzubillahi minasyaitonirrajim wa thiyabaka fatahhir warrujza fahjur. Itu perintah Allah. Jadi statement lah.
dan pakaianmu bersihkanlah. Ya, ini kalau kita lihat di sini pakaian ini sebetulnya tujuannya termasuk lingkungan. Kan ini pakaian ini kan lingkungan kita nih. Iya. Itu untuk menunjukkan bahwa kita pembersih apa tidak. Kalau biasanya pakaiannya bersih, itu lingkungan rumahnya pun harus bersih. Ya. Ya, gotnya bersih, kemudian halamannya bersih, ya. Di sini disebutkan pula jauhilah segala macam perbuatan yang kotor, yang membuat dosa misalnya. Iya. Kalau kita menderita batuk, apalagi pernah batuk darah, itu sebaiknya kalau ya kemana-mana pun kita ya, kalau batuk itu bawa tisu, kalau enggak bawa selampe, sapu tangan, bawa tisu, ya. Ini rata-rata masih banyak kita lihat orang batuk buang ludah di mana saja. Ini sebetulnya kalau dilihat kalimat ini, statement Allah ini, jauhilah segala macam perbuatan yang kotor. Padahal barangkali saudara ini dulu pernah bersahabat atau jalan kemudian datang debu, ya, terhirup debu yang mengandung kuman. Kalau itu kuman TBC, nah ini kejadiannya. Jadi dulu sebelum dikasih obat selama 6 bulan itu di ronsen. Enggak pernah, Dok. Nah, sebagusnya memang di ronsen ya. Di ronsen itu akan membuktikan, apalagi ya biasanya kalau TBC itu berada di sebelah kanan atas karena di sana pembuluh darahnya itu agak lambat sehingga kuman-kuman itu senang di sana merembesnya gitu loh. Nah, jadi nanti kita periksa ronsen, periksa reaknya, periksa darahnya, ya itu akan membuktikan apakah itu betul-betul TBC, ya. Kemudian kalau nanti batuk ada reak ataupun tidak, tidak ditelan ya, dibuang. Tapi buangnya maunya ke dalam tisu. Tisu ini dibuang ke tempat sampah. Karena program pemerintah DKI itu kan sampah itu sebaiknya dimasukkan dalam plastik. Plastik dengan truk dibuang ke tempat penimbunan sampah akhir. Itu sudah diprogram oleh pemerintah kita. Jadi itu kita harus menopang itu. Supaya jangan kalau kita berludah di sembarang tempat, kita menularkan lagi penyakit sama orang lain. Ya. Nah, itu perlu saya ingatkan karena ini juga kalau kita sudah membersihkan diri, membuang ludah tidak sembarangan, itu kita tidak termasuk orang yang menyebarkan kotoran. Nah, itu satu.